Peue kiban? Akan meungieng keunoe, sang-sang lôn mutang bak kah. Padahai, Deungoe lé. Lôn hana jak. Deungoe lé. Padub péng droeneuh? Nyan péng 50 ribèe nyang dikira nyan. Kon meunoe mantong, padé pajan takoh keu meunan. Bèk ka ngieng lôn ngon kumat. Meunoe ka ngieng. Cun. Bèk ka ngieng-ngieng lôn lagèe nyan keudeh. Óh ka meungieng lôn ngon tangkah na yum limong. Toh na. Nyang keuneuk tanyong pajan kakoh padé nyoe. Nyan sagai ka jaweueb. Bak droeneuh, nyan takoh. Peue bak lôn, kon bak droeneuh, nyoe kon padé droeneuh. Bak kon, bak padé, padé. Hana mutu bang galak. Hai, bèk le that peugah haba. Deungoe padé lôn, meunyoe han ka teumé uroe nyoe, beuhase kakoh. Kiban cara, moto kaba keunoe. Beuh, na ka deungoe kupeugah? Ka bèrèh nyan, ka bèrèh nyan. Mandum takoh nyan, deungoe moto nyoe. Koh, koh, bèk sampai keunoe idong tu. Hai. Na gob ka peungon. Hana na teu'oh ku. Péng yue keunoe. Aku nyang pat brai lé, keuntang kucok cit. Padub lakèe? 50. Ya. 50 tambah 50, 100. Cen. Yusuf Luweue nyan óh jiba dada-dada kheun bak Abu barô jideuh. Oh, 50. Uang gisa-gisa lagèe mi ulum nyoe mak peugah daraka patéh teugalom abéh nyang itu-itu gam rayu bèk tagaséh ka jeuet keu gleh sipak lam dapu. Cen. Seubab nyan phon. That, ba keunoe mandum. Ah, na muphom pih. Keupeue mandum nyang 50 lakèe? Deungoe lé. Nyoe kon pinjaman barô 50. Ha. Ureueng nyang 50. Kon 100 neujok. 10 teuk keu hak KTP. KTP lôn kan. Tengok, tengok. Oke, oke. Apa? Dah peureumah lebih. Nyoe kana kena pejabu malam. Cun. Apa? Asai meurumpok lôn leubeh keunong. Nyan tu 10 goe meurumpok ka padub ureueng nyang na.